En lo más profundo de un valle rodeado de montañas donde las nubes abrazan los picos nevados y la niebla se enreda entre los bambúes como dedos de seda, nació una criatura que aún no conocía su propio nombre. Era tan pequeño que cabía en las palmas de 2 manos humanas juntas, con pelaje blanco como la primera nevada del invierno y manchas negras alrededor de sus ojos que parecían pintadas con la tinta de la noche. Sus ojos apenas comenzaban a abrirse, húmedos y brillantes como gotas de rocío atrapadas en una telaraña al amanecer, y en ellos había una pregunta infinita que todavía no sabía formular. ¿Dónde estoy? Sus diminutas patas temblaban cuando intentaba sostenerse, torpes y débiles, doblándose bajo el peso de su propio cuerpecito, que aún no entendía cómo moverse en este mundo nuevo y abrumador. El aire olía a tierra mojada y a musgo antiguo, a hojas caídas que se descomponían en la humedad perpetua del bosque, y cada respiración que tomaba era un descubrimiento, un pequeño jadeo de asombro, que hacía que su pecho redondo subiera y bajara como una ola suave. Pero algo estaba mal. Algo faltaba, aunque sus sentidos apenas despertaban, aunque el mundo todavía era un borrón de formas y sombras que no lograba comprender. Su instinto sabía que debería haber calor cerca, una presencia grande y protectora, un latido familiar que resonara junto al suyo. Emitió un sonido pequeñísimo, un gemido agudo y tembloroso que se perdió entre el susurro del viento en las copas de los árboles. Un llamado que nadie contestó. Volvió a intentarlo, esta vez con más urgencia, moviendo su cabecita redonda de un lado a otro, buscando con la nariz algo que reconociera, algún rastro de leche tibia, de pelaje suave contra el cual acurrucarse, pero solo encontró silencio, hojas húmedas bajo su cuerpo y el eco distante de un arroyo que corría invisible entre las rocas. Estaba solo, completamente, terriblemente solo. El frío comenzó a trepar por sus patitas como dedos invisibles, hundiéndose en su piel, que todavía no había desarrollado toda la protección que necesitaba. Su cuerpecito empezó a temblar, no solo de frío, sino de algo más profundo, algo que no tenía nombre, pero que hacía que su corazoncito latiera más rápido. Un miedo primitivo que cada criatura conoce al nacer, la ausencia. Intentó moverse, arrastrándose sobre su pancita redonda, empujándose con patas que no respondían bien, tropezando con cada raíz, con cada piedrecita del suelo irregular. Cada centímetro que avanzaba era un esfuerzo enorme, un acto de voluntad ciega que lo hacía jadear con respiraciones entrecortadas. No sabía hacia dónde ir, no sabía qué buscaba exactamente, pero algo dentro de él lo empujaba hacia adelante, un instinto tan viejo como la propia vida. Busca, encuentra, no te rindas. Las horas pasaron como siglos en su percepción diminuta del tiempo. El bosque de bambú se mecía suavemente con cada ráfaga de viento, produciendo un sonido que era casi musical, un canto susurrante que a veces parecía una canción de cuna y otras veces un lamento. Las sombras se alargaban, cambiaban de forma, bailaban sobre él cuando las nubes se movían frente al sol que apenas alcanzaba a filtrar su luz entre la densa vegetación. Él seguía avanzando, deteniéndose cada tanto para descansar, dejando caer su cabecita sobre las hojas, con un suspiro tan pequeño que apenas movía el aire. En esos momentos de quietud, cuando su cuerpo necesitaba recuperarse, cerraba sus ojitos, y en su mente aparecían sensaciones que no entendía, pero que lo hacían sentir más solo todavía. La memoria del calor, del movimiento rítmico de una respiración grande y tranquila junto a él, del sonido profundo y reconfortante de un corazón que no era el suyo. Cuando cayó la noche, el mundo cambió por completo. La oscuridad se volvió densa y pesada, llena de sonidos que antes no existían. El ululeo lejano de una lechuza, el crujido de ramas bajo patas que él no podía ver, el aullido suave del viento que parecía llorar entre los árboles. El pequeño panda se hizo una bolita, escondiendo su naricita entre sus patas delanteras, intentando conservar cualquier resto de calor que aún quedara en su cuerpecito exhausto. Temblaba sin parar ahora, y de su garganta salían quejidos tan bajitos que se mezclaban con los sonidos del bosque nocturno. Tenía hambre, un vacío que le dolía en el estómago, una necesidad urgente que su cuerpo entendía pero que él no sabía cómo satisfacer. Las lágrimas
Si los pandas bebés pudieran llorar como los humanos, habrían caído una tras otra de esos ojos negros y brillantes que miraban la oscuridad sin comprenderla. Pero justo cuando la noche parecía más fría, más interminable, más imposible de soportar, algo cambió. Un sonido diferente cortó el silencio, algo que no era viento, ni hojas, ni agua corriendo. Eran pasos, lentos y pesados, que hacían crujir las ramas secas con cada pisada. El pequeño panda levantó su cabecita con el poco de energía que le quedaba, sus orejas redondas moviéndose ligeramente hacia el origen del sonido. Su corazón empezó a latir más fuerte. No solo de miedo ahora, sino de algo parecido a la esperanza. Un sentimiento que todavía no conocía, pero que hacía que todo su ser se pusiera en alerta. Los pasos se acercaban, cada vez más cerca, acompañados de una respiración profunda y pausada que movía el aire nocturno. Y entonces, entre las sombras de los bambúes, apareció una figura. Era grande, mucho más grande que él. Una presencia que bloqueaba parte de la escasa luz de las estrellas que se filtraba entre las hojas. El pequeño panda no podía ver bien en la oscuridad, pero podía oler, y ese olor le resultaba familiar de alguna manera profunda y ancestral. Era el olor de otro de su especie, de pelaje y tierra y bambú. Pero había algo más, algo cálido y dulce, que hizo que su cuerpecito temblara de una forma completamente nueva. La figura se acercó lentamente, con cuidado, como si entendiera que cualquier movimiento brusco podría asustarlo. Una nariz húmeda y grande lo olió primero desde arriba, moviéndose sobre su cabeza, sus orejas, su espalda, reconociéndolo, memorizándolo. Luego, con una delicadeza que contrastaba con su tamaño, la figura lo tomó con su hocico, levantándolo del suelo frío con tanta suavidad que el pequeño apenas sintió el movimiento. Por primera vez desde que había nacido, el bebé panda sintió algo que su cuerpo reconoció de inmediato como correcto, como necesario, como el lugar donde debía estar. Lo habían colocado contra un vientre tibio y suave, donde el pelaje era más denso y el calor emanaba como de un horno invisible. Automáticamente, sin pensar, sin entender, su boca buscó y encontró lo que necesitaba. Y cuando el primer trago de leche tibia bajó por su garganta, todo su mundo se redujo a esa sensación. Calor, alimento, seguridad. Su cuerpecito dejó de temblar gradualmente. Sus músculos tensos se relajaron uno por uno, y un suspiro profundo salió de sus pulmones como si hubiera estado conteniendo la respiración durante toda su corta vida. Encima de él, sintió el peso suave de una pata que lo mantenía cerca, protegiéndolo, diciéndole sin palabras que ahora estaba a salvo, que ya no estaba solo, que alguien lo había encontrado y no lo dejaría ir. No era su madre original. Eso era algo que él nunca sabría, pero era una madre, de todas formas, una hembra adulta que había perdido a su propia cría semanas atrás y cuyo instinto maternal aún pulsaba fuerte en su pecho, como un tambor que no se callaba. Cuando olió al bebé abandonado en el bosque, algo en ella despertó con una urgencia que no podía ignorar. Un llamado que era más fuerte que cualquier lógica animal, más profundo que cualquier instinto de supervivencia. Lo llevó a su refugio, una cueva pequeña escondida detrás de una cascada de rocas cubiertas de musgo, donde el sonido del agua era un murmullo constante que adormecía y tranquilizaba. Allí, en la penumbra húmeda que olía a piedra antigua y a vida, el pequeño panda durmió por primera vez desde que había llegado al mundo, un sueño profundo y reparador, donde su mente infantil procesaba todo lo que había vivido: el miedo, el frío, la soledad, y ahora este calor que lo envolvía como una manta invisible. Los días que siguieron fueron un descubrimiento lento y constante de lo que significaba pertenecer a alguien. Cada vez que despertaba, lo primero que sentía era el latido familiar de su madre adoptiva, ese sonido rítmico y profundo que se convirtió en la música de fondo de su existencia. Aprendió el sabor de la leche que lo alimentaba varias veces al día, siempre tibia, siempre suficiente, y cómo ese líquido se convertía en energía, que hacía que sus patas temblaran menos, que sus ojos vieran más claro, que su cuerpecito creciera día tras día
de forma casi imperceptible pero constante. Aprendió que cuando hacía ciertos sonidos, pequeños quejidos o gemidos suaves, ella respondía de inmediato, acercándolo más, lamiéndolo con su lengua áspera pero cariñosa, limpiándolo con una dedicación que era puro amor traducido en acción. Sus ojos, que al principio solo veían manchas borrosas de luz y sombra, comenzaron a enfocarse, a distinguir formas. La primera vez que vio claramente el rostro de su madre, con esos ojos grandes y sabios que lo miraban con una ternura infinita, algo dentro de él hizo clic. Una conexión que fue más allá de la necesidad física. Levantó una patita torpe hacia ella, tocando su hocico con sus almohadillas rosadas todavía sin uso, y ella lo dejó, quieta, permitiéndole explorar, aprender, reconocerla. Él memorizó cada detalle. La textura de su pelaje bajo sus deditos, el calor que emanaba de su aliento cuando respiraba cerca de su cara, el sonido particular de su respiración cuando dormía, profunda y tranquila como olas en una playa invisible. Pasaron semanas, y el pequeño panda, que había sido apenas una bolita de pelaje tembloroso, comenzó a transformarse. Sus patas, antes tan débiles que apenas podían sostenerlo, ahora lo levantaban del suelo, permitiéndole dar pasos cortos y tambaleantes que lo llenaban de una emoción imposible de describir. La primera vez que caminó 3 pasos seguidos sin caer, su madre lo observó con lo que parecía orgullo en sus ojos oscuros. Y cuando inevitablemente se tropezó con sus propias patas y cayó de pancita, ella estuvo allí para empujarlo suavemente con su nariz, animándolo a intentarlo de nuevo. Y él lo intentaba, una y otra vez, porque cada caída era una lección, cada levantada un triunfo pequeño, pero significativo en su mundo, que se expandía centímetro a centímetro. El refugio que había sido todo su universo empezó a parecerle pequeño. Su curiosidad, que al principio era apenas un destello tímido, creció hasta convertirse en una fuerza que lo empujaba hacia adelante. Un día, cuando su madre salió brevemente de la cueva para comer bambú fresco de los alrededores, él reunió todo su valor y se aventuró hacia la entrada. La luz del sol que se filtraba entre las hojas lo golpeó como algo físico, cegándolo momentáneamente, haciendo que parpadeara con rapidez mientras sus pupilas se ajustaban. El mundo exterior era enorme, abrumador, lleno de colores que no sabía que existían. El verde brillante del bambú nuevo, el marrón profundo de la corteza de los árboles, el azul imposible del cielo que se veía en parches entre las copas densas. Se sentó sobre su trasero redondo, mirando todo con los ojos muy abiertos, su boca ligeramente abierta en una expresión de asombro puro e infantil. Un insecto pasó volando cerca de su cara, algo pequeño y brillante que reflejaba la luz del sol como un pedacito de cristal viviente. Instintivamente, levantó una pata para intentar tocarlo, moviéndola en el aire con torpeza absoluta, fallando por completo pero sin desanimarse. El insecto dio vueltas alrededor de su cabeza y él giró sobre sí mismo, intentando seguirlo, mareándose hasta caer de costado, con un sonidito suave de sorpresa. Desde donde estaba, podía ver a su madre a unos metros de distancia, arrancando bambú con sus dientes fuertes, masticando con tranquilidad, pero con un ojo siempre puesto en él, vigilándolo, asegurándose de que estuviera bien. Esa mirada constante, esa atención que nunca flaqueaba, era el cordón invisible que le daba el valor para explorar, sabiendo que nunca estaba realmente solo. Se levantó de nuevo, sacudiéndose las hojas que se habían pegado a su pelaje, y caminó con pasos inciertos hacia su madre. Cada paso era una aventura, cada piedrecita en el camino un obstáculo que tenía que superar, cada raíz que sobresalía del suelo una montaña diminuta que escalar. Cuando finalmente llegó hasta ella, agotado por el esfuerzo que para cualquier otro habría sido insignificante, se dejó caer contra sus patas delanteras con un suspiro profundo. Ella detuvo su masticación, bajó su gran cabeza y lo olió suavemente, verificando que estuviera bien, y luego le dio un empujón cariñoso con su hocico, como diciendo: «Lo hiciste bien, pequeño, estoy orgullosa de ti». Él cerró los ojos, sintiendo el sol tibio en su espalda y el contacto sólido de su madre contra su costado, y en ese momento supo
con una certeza que no necesitaba palabras, que esto era felicidad. Los meses pasaron como agua que fluye entre rocas, constante pero transformadora. El pequeño panda crecía, no solo en tamaño, sino en confianza, en habilidad, en comprensión del mundo que lo rodeaba. Aprendió a trepar. Primero, los troncos más bajos y anchos, aferrándose con sus garras, que se volvían más fuertes cada día, experimentando el vértigo suave de estar a unos centímetros del suelo y sentir que había conquistado una montaña. Aprendió a masticar bambú, aunque al principio escupía más de lo que tragaba, haciendo que su madre lo mirara con lo que parecía diversión en sus ojos sabios. Aprendió los sonidos del bosque, cuáles eran normales y cuáles significaban peligro, cuándo quedarse quieto y cuándo correr hacia la seguridad del refugio, cómo leer el lenguaje del viento y las aves que avisaban cuando algo grande se movía entre los árboles. Pero más que todo eso, aprendió sobre el amor, sobre lo que significaba ser cuidado y protegido sin condiciones. En las noches frías, cuando el viento aullaba afuera y las ramas crujían como si fueran a romperse, su madre lo acercaba más contra su cuerpo, envolviéndolo con sus patas en un abrazo que lo hacía sentir invencible. En los días de lluvia, cuando el agua caía en cortinas densas que convertían el bosque en un lugar gris y borroso, ella lo mantenía seco bajo su vientre, dejando que las gotas rebotaran en su pelaje mientras él jugaba con sus patas, entretenido y ajeno al temporal que rugía afuera. Cuando se lastimaba, cosa que pasaba frecuentemente porque era curioso y torpe a partes iguales, ella lo lamía con paciencia infinita, limpiando cada rasguño pequeño hasta que el ardor se iba y solo quedaba el calor de su lengua áspera. Hubo un día, cuando ya había crecido lo suficiente para que su pelaje se volviera más denso y su cara perdiera un poco de esa redondez extrema de bebé, en que otro panda apareció en los límites de su territorio. Era joven, quizás de edad similar a su madre, y llevaba consigo algo que llamó inmediatamente la atención del pequeño. Otra cría, apenas un poco más grande que él, había sido meses atrás. Los dos adultos se observaron con cautela al principio, olfateándose desde la distancia, evaluándose según los códigos complejos que solo ellos entendían. El pequeño panda observaba todo desde detrás de las patas de su madre, asomando apenas su cabecita con curiosidad mezclada con timidez. Los adultos, después de varios minutos de comunicación silenciosa hecha de posturas corporales y sonidos suaves, parecieron llegar a un acuerdo tácito. No eran una amenaza el uno para el otro, y en este bosque donde cada panda generalmente prefería la soledad, encontrar compañía que no fuera hostil era algo raro y valioso. El otro bebé panda, con ojos igual de brillantes y curiosos, se asomó también desde detrás de su protector, y por un momento, los dos pequeños se miraron fijamente, estudiándose con la seriedad absoluta que solo los niños pueden tener. Y entonces, como si hubieran decidido algo importante sin intercambiar palabra alguna, ambos dieron pasos titubeantes hacia el espacio neutral entre sus madres. Se encontraron en el medio, olisqueándose con narices que apenas se tocaban, moviéndose en círculos torpes alrededor del otro, aprendiendo este nuevo concepto: otro como yo. De repente, el otro cachorro se lanzó en algo parecido a un juego, empujando suavemente con su cabeza al pequeño panda, quien respondió con sorpresa primero y luego con entusiasmo, empujando de vuelta. Rodaron juntos sobre las hojas, una maraña de pelaje blanco y negro, patitas que se enredaban, sonidos agudos de emoción que llenaban el aire. Sus madres los observaban desde cerca, alertas pero permitiendo la interacción, entendiendo que esto también era aprendizaje, que esto también era crecimiento. Cuando finalmente se cansaron, ambos cachorros se dejaron caer uno al lado del otro, jadeando con lengüitas rosadas que asomaban entre dientes diminutos, mirándose con lo que parecía el inicio de una amistad. No se quedarían juntos para siempre. Eso no era la naturaleza de su especie, pero por ahora, en este momento suspendido en el tiempo, eran compañeros, aliados en el descubrimiento del mundo. Y cuando llegó el momento de separarse, cuando el otro panda y su cría se alejaron entre los bambúes hasta desaparecer en la densidad verde, el pequeño panda se quedó mirando hacia donde habían ido, con una expresión pensativa,
procesando la experiencia, guardándola en algún lugar de su memoria en desarrollo. Esa noche, acurrucado contra su madre en la cueva familiar, sintió algo nuevo en su pecho. Gratitud. No podía nombrarla. No tenía palabras para ella, pero estaba ahí, cálida y sólida. Gratitud por estar aquí, por haber sido encontrado en aquel bosque frío y oscuro, cuando era apenas una bolita de vida que podría haberse apagado fácilmente. Gratitud por cada día de calor, de comida, de seguridad. Gratitud por esta presencia grande y constante que respiraba suavemente junto a él, cuyo latido conocía mejor que el suyo propio. Giró su cabecita y lamió torpemente la pata de su madre, un gesto pequeño que era todo lo que podía ofrecer. Su forma de decir, gracias, te quiero, eres mi mundo. Las estaciones comenzaron a cambiar. El aire se volvió más frío, los días más cortos, y las hojas de los árboles que no eran bambúes empezaron a teñirse de colores cálidos: amarillo oro, naranja fuego, rojo profundo. El pequeño panda, ahora no tan pequeño, observaba fascinado cómo las hojas caían en espirales lentas, intentando atraparlas con sus patas que habían ganado mucha más coordinación. A veces lo lograba, sosteniendo una hoja entre sus almohadillas y examinándola con intensidad, como si fuera un tesoro invaluable, antes de que el viento se la arrebatara de nuevo. Su madre lo observaba estos juegos con paciencia, sabiendo que cada momento de exploración, cada descubrimiento tonto y maravilloso, era una pieza en la construcción de quien él sería. Una mañana, despertó con el sonido de algo nuevo. Silencio. Un silencio diferente, amortiguado y extraño. Cuando salió de la cueva, el mundo se había transformado completamente. Nieve, la primera que veía en su vida, cubría todo como una manta blanca que brillaba bajo el sol de la mañana con intensidad cegadora. Puso una pata sobre ella con cautela, sintiendo el frío instantáneo, la textura crujiente, y cuando la hundió y atravesó la capa superficial, su expresión de sorpresa fue tan pura que si alguien hubiera estado ahí para verlo, habría sonreído inevitablemente. Dio otro paso, y otro, hundiéndose hasta la pancita en algunos lugares, aprendiendo a moverse en este nuevo terreno que cambiaba todo. Jugó en la nieve durante horas, rodando por pequeñas colinas que su madre había caminado compactando el camino, creando bolas sin querer que luego perseguía como si fueran presas vivas, sacudiéndose constantemente para quitar los copos que se pegaban a su pelaje y se derretían en gotitas frías. Su madre lo seguía a distancia prudente, asegurándose de que no se alejara demasiado, de que no se metiera en problemas que aún no podía resolver solo. Cuando finalmente se cansó, completamente empapado y temblando ligeramente, ella lo llamó con un sonido bajo y profundo, que él reconocía como «Ven aquí». Y cuando llegó hasta ella, lo secó con su lengua, paciente, metódica, hasta que su pelaje volvió a estar solo húmedo en lugar de mojado. El invierno fue duro, incluso para ellos que estaban adaptados al frío. La comida se volvió más escasa, el bambú más difícil de encontrar bajo las capas de nieve que se acumulaban día tras día. Hubo momentos en que el hambre era una presencia constante, un vacío en el estómago que no se llenaba completamente. Y el pequeño panda aprendió lo que significaba la escasez, lo que significaba tener que compartir recursos limitados. Pero incluso en los días más difíciles, su madre nunca dejó que pasara hambre primero. Siempre encontraba algo para él antes de comer ella misma, y esa lección silenciosa de sacrificio se grabó en su ser de una forma que influiría en quién se convertiría. También aprendió sobre el peligro real durante ese invierno. Un día, mientras exploraban juntos un área nueva en busca de bambú, se toparon con un leopardo de las nieves, una sombra gris y blanca que se movía entre las rocas con una gracia mortal. El felino los observó con ojos amarillos y calculadores, evaluando si valía la pena el esfuerzo de atacar. El pequeño panda sintió el cambio inmediato en su madre. Su cuerpo se tensó, se colocó deliberadamente entre él y la amenaza, y un gruñido bajo salió de su garganta. Un sonido que él nunca había escuchado antes, lleno de advertencia y ferocidad protectora. Entendió instintivamente que debía quedarse quieto, hacerse pequeño, no llamar la atención.
Los segundos se estiraron como goma elástica, cada uno eterno, hasta que finalmente el leopardo decidió que no valía la pena el riesgo, y se alejó, desapareciendo entre las rocas como si nunca hubiera estado allí. Solo cuando el peligro había pasado completamente, su madre se relajó, volteándose para verificar que él estuviera bien, olfateándolo de arriba abajo con urgencia, asegurándose de que no tuviera ni un rasguño. Él temblaba, no de frío esta vez, sino de miedo residual, y ella lo acercó. Lo abrazó con sus patas de una manera que era puro instinto maternal, puro amor incondicional. En ese momento, acurrucado contra el pelaje de su madre mientras su corazón gradualmente volvía a su ritmo normal, comprendió algo fundamental. Ella lo protegería con su vida, sin pensarlo dos veces, sin dudarlo ni un segundo. Y esa comprensión, ese conocimiento absoluto de que alguien lo valoraba tanto, era el regalo más grande que la vida podría haberle dado. Cuando llegó la primavera y la nieve comenzó a derretirse, llenando el bosque con el sonido constante de agua corriendo, revelando la tierra marrón y el bambú nuevo que brotaba verde y tierno, el pequeño panda ya no era tan pequeño. Había crecido considerablemente. Sus patas eran más largas y fuertes, su pelaje más denso y brillante. Sus movimientos habían perdido gran parte de esa torpeza infantil que antes lo definía. Podía trepar a alturas que meses atrás le habrían parecido imposibles. Podía masticar bambú con eficiencia. Podía correr con velocidad decente cuando algo lo asustaba. Era, en muchos sentidos, un panda joven capaz de valerse por sí mismo en muchas situaciones, pero la separación que eventualmente llegaría, ese momento inevitable en que los pandas jóvenes deben irse para establecer sus propios territorios, todavía estaba en el futuro. Por ahora, seguían juntos, explorando el bosque que revivía con la nueva estación, descubriendo los lugares donde el bambú crecía más dulce, los arroyos donde el agua corría cristalina y fría, perfecta para beber en días calurosos. Había momentos de juego todavía, cuando él la provocaba con empujones suaves y ella respondía con una paciencia infinita, persiguiéndolo en cámara lenta para que pudiera sentirse rápido y astuto, dejándose atrapar, cuando él intentaba derribarla, cayendo dramáticamente para que él pudiera trepar sobre su vientre victorioso. Una tarde, mientras descansaban juntos en un claro bañado por el sol que se filtraba entre las hojas nuevas, con el sonido de pájaros que cantaban construyendo sus nidos, y el zumbido suave de insectos que danzaban en el aire tibio, el joven panda tuvo un momento de claridad absoluta. Miró a su madre, que dormitaba con los ojos semicerrados, su pecho subiendo y bajando con respiraciones profundas y tranquilas, y sintió una emoción tan grande que no cabía en su cuerpo. Era amor, sí, pero era más que eso. Era reconocimiento de todo lo que ella había hecho, de cómo había tomado a una criatura perdida y vulnerable y la había convertido en lo que era ahora. Era gratitud por cada noche de calor cuando afuera el mundo era frío y hostil, por cada vez que había compartido comida cuando ella misma tenía hambre, por cada peligro del que lo había protegido sin que él siquiera supiera que existía. Se acercó a ella lentamente, con pasos deliberados, y cuando llegó a su lado, hizo algo que no había hecho en mucho tiempo. Se acurrucó contra su vientre como cuando era bebé, buscando ese lugar específico donde su cabeza encajaba perfectamente bajo su barbilla. Ella despertó parcialmente, lo suficiente para envolver su pata alrededor de él en ese abrazo familiar, y emitió un sonido bajo y rumoreante que era pura satisfacción, puro contentamiento. Allí, en ese círculo de calor y seguridad que conocía desde el primer día consciente de su vida, cerró los ojos y dejó que todo lo demás desapareciera. El bosque, el tiempo, el futuro incierto que vendría eventualmente. Existía solo este momento, esta conexión, este amor que no necesitaba palabras porque se expresaba en cada respiración compartida, en cada latido sincronizado, en la forma en que sus cuerpos se ajustaban el uno al otro como piezas de un rompecabezas que fueron diseñadas para estar juntas. En su mente joven pero cada vez más consciente, guardó este sentimiento, esta sensación, como un tesoro que llevaría consigo sin importar a dónde lo llevara la vida.
porque incluso cuando llegara el día en que tuviera que partir, cuando el instinto lo empujara a buscar su propio camino en el vasto bosque de bambú, llevaría esto consigo: el conocimiento de que una vez fue encontrado, fue salvado, fue amado con una intensidad que transformó su destino. El sol continuó su arco lento por el cielo. Las sombras se alargaron y cambiaron de ángulo. Los sonidos del bosque evolucionaron con el avance de la tarde. Pero ellos permanecieron allí, madre e hijo, unidos en ese abrazo silencioso, que era todas las palabras que nunca podrían decirse, todas las promesas que no necesitaban ser habladas. En el pecho del joven panda, su corazón latía con un ritmo tranquilo y constante. Y si ese corazón pudiera hablar, diría una sola cosa, repetida una y otra vez como un mantra: casa, hogar, familia, amor, seguridad, pertenencia. Diría: aquí es donde pertenezco, esta es mi persona, este es mi lugar en el mundo. Y en ese momento perfecto, suspendido entre el pasado de soledad y miedo que ya casi no recordaba y el futuro de independencia que todavía no había llegado, existía solo la plenitud del presente. Existía solo el calor contra su pelaje, la respiración profunda de su madre que movía suavemente su cuerpo, el olor familiar que era más reconfortante que cualquier otro en el mundo. Existía solo la paz absoluta de saberse a salvo, de saberse querido, de saberse hogar. Y mientras el bosque de bambú susurraba sus secretos antiguos al viento que pasaba entre las hojas, mientras las montañas observaban inmutables y eternas, mientras la vida continuaba su ciclo perpetuo de nacimiento y crecimiento y cambio, el pequeño panda, que ya no era tan pequeño, cerró los ojos y se dejó mecer por el simple milagro de estar vivo, estar acompañado, estar exactamente donde necesitaba estar, porque al final, después de todo el miedo y el frío de aquella primera noche solitaria, después de todo el crecimiento y aprendizaje, después de cada desafío superado y cada momento de ternura compartido, había encontrado lo único que todo ser viviente busca desde el momento en que llega a este mundo. Había encontrado amor, y ese amor lo había salvado, lo había formado, lo había convertido en quien era. Y mientras descansaba allí, seguro en el abrazo de quien lo había elegido cuando nadie más estaba, su última consciencia, antes de quedarse dormido, fue simple y profunda: estoy en casa, y hogar no es un lugar sino un latido, una presencia, un amor que no termina, que no se cansa, que simplemente es y seguirá siendo, incondicional y eterno como las montañas que rodean este valle, como el bambú que crece sin cesar, como la vida misma que late en cada rincón de este bosque mágico, donde una vez un pequeño panda perdido fue encontrado, y en ese encuentro descubrió todo lo que significa vivir.